Selamat pagi Besti, berkah dalam mancing lagi nih. Nah, ini airnya keruh ini Bes. Jadi kalau turun di tengah kayaknya berbahaya. Kita turun di L saja, masih di hijau. Lama udah nggak kesini Bos, karena cuacanya anginnya kenceng sampai 9 knot gitu Bos. Kita langsung ke ujung L aja sana. Ini hari ini saya pakai umpan ikan Bos, nggak bawa udang. Nah, beli belananya di sini Bos. Nah, ini masnya nih. Mas itu Mas? Judi. Oh, murah-murah wae. Pas iki ukurannya iki. Cocok. Nanti tak share ininya. Lokasinya. Beli 10, satunya 1000. Jadi beli 10.000. Ini hari Minggu Bos. Hari Minggu tanggal 13 Agustus 2023. Semoga hasil banyak ini Bos. Dan panen. Langsung kita ke ujung, soalnya biasanya itu ikan gedenya pada di ujung sana Bos. Biasanya hari ini ngoncer pakai belanak, ikan belanak sekitar 5-6 cm. Kan nyampe sini aja udah keruh Bos. Nah, sekali ini first time, pertama kali pakai umpan belanak Bos. Kita lihat hasilnya. Orang biasanya kalau belanak itu mainnya pinggir dasaran, jadi pakai timah gede sekitar 10 gram gitu. Ini coba tak koncer Bos, pakai konde, tapi kondenya di mulut nanti. Konde yang 3,5 gram. Oh, terlalu ke pinggir sini. Oke, kita tes Bos. Langsung. Ini pakai ikan belanak Bos. Kita taruh di punggungnya. Metamit. Maaf ya. Nih begini. Nah. Metamit bah, putune derek mancing. Oh, dia ke atas. Kita coba pakai timah tikon timah kondi. Gendul mambune amis banget. Timah kondinya gede Bos, sini Bos. Nah, segini nih. Kita coba tempelkan di mulut. Kalau dia mau turun berarti bagus. Oh, mau turun sendiri Bos, dia Bos. Nggak lari ke depan. Tapi turun nggak signifikan turunnya Bos. Oh, turun signifikan dia terus ke bawah.
ke bawah dan ke bawah. Oh enggak, dia lari ke samping sana bos. Yuk, first stop of the day. Kena ini. Wah, tompal gede. Akhirnya kena juga kamu ya, pakai belanda. Pakai belanda ini bos. Tompal gede. Digigit. Belandanya masih di dalam. Kita kolong dulu bos. Biarinlah, ambil lagi. Semoga masih ada temennya bos, kakap-kakap gitu. Gini bos, nah turunin. Oh ya, pulang kita besti anginnya tambah kenceng. Hari ini uji coba pakai belana cuma dapat 1. Ya lumayan. Aduh, malah rel kecelung. Nih, tompel 1 makan belana. Ya, oke. Thank you. See you next video. Bye bye. Belanda, ikan belanda, tompel apa jenaha.